שלום עליכם. דעם פינפטן דעצעמבער 1897 איז אין דער ווייסרוסישער שטאט ראגאטשאוו געבוירן געווארן דער פאעט און דראמאטורג שמואל האלקין. מיט זיין עלטערן ברודער האט ער געלערנט העברעאיש און די רוסישע ליטעראטור האט האלקין דערקענט ביי א פריוואטן לערער. ער האט געהאט נייגונגען צו מאלעריי און דער פארלאנג צו ווערן א מאלער האט אים געבראכט קיין קיעוו. זיין וועג אין דער אידישער פאעזיע האט זיך אנגעהויבן אין יעקאטערינאסלאוו מיטן ערשטן ציקל לידער אינעם זאמלבוך טרעפ 1921, וואס ס'האט צונויפגעשטעלט פרץ מארקיש. אין גיכן פארט האלקין אריבער קיין מאסקווע, ער דרוקט זיינע לידער אין דער ליטערארישער זאמלונג בארג-אריף, קיעוו, אינעם מאסקווער זשורנאל שטראם, און שפעטער אינעם מינסקער שטערן און כארקעווער די רויטע וועלט. אין 1929 גייט ארויס זיין צווייט בוך וויי און מוט. דער הויפט מאטיוו אין דעם צווייטן בוך איז געווען דער גורל פונעם מענטש אינעם וויכערדיגן שטראם פון דער רעוואלוציע, אויף וועלכער ס'האבן אסאך אידן געלייגט גרויסע האפענונגען, אבער זיך ביטער אנטוישט. דער גלענצנדיקער, הארציקער ליריקער שמואל האלקין איז אויך געווען א באדייטנדיקער שעפער אין געביט פון דראמאטורגיע. דאס האט זיך קודם כל אנטפלעקט אין זיינע פאעטישע דראמעס בר כוכבא און שולמית, וועלכע ער האט צוגעגרייט פארן מאסקווער אידישער מלוכן-טעאטער. אויפן סמך פון אברהם גאלדפאדענס פיעסעס. האלקין האט זיין דראמאטורגיע באטראכט ווי א דיכטערישע שאפונג אין דראמאטישער פארם. אזעלכע זענען זיינע פיעסעס אהרן פרידמאן, אומשטערבליכקייט, דער שפיל-פויגל און אנדערע. ער האט דער ערשטער אין דער אידישער סאוועטישער ליטעראטור אנגעשריבן א דראמאטישע פאעמע וועגן דעם אויפשטאנד אין ווארשעווער געטא. בעת דער ליקווידאציע פון דער אידישער קולטור אין ראטן-פארבאנד איז ער אין 1950 געווען ארעסטירט, קראנק געווארן, אנדערהאלבן יאר געלעגן אין א תפיסה שפיטאל. באפרייט אין 1955 האט ער זיך אומגעקערט אהיים א צעבראכענער און אויסגעשעפטער פיזיש. און דאך, ביזן פריצייטיגן טויט האט שמואל האלקין פארגעזעצט צו שרייבן לידער וועלכע זענען אריין אין זיין לעצט בוך מיין אוצר וואס איז ערשינען שוין נאך זיין טויט. געשטארבן איז שמואל האלקין אין מאסקווע אין 1960. דאס גלאז איז דורכזיכטיג און ריין, דו זעסט דורך דעם די גאנצע וועלט, ווער עס וויינט און ווער עס קוועלט, נאר ווי דו האסט איין זייט פארשטעלט מיט זילבער פארב, וואס האט די ווערד א גראשן געלט צי עטוואס מער, פארשווינדט פון אויג די גאנצע ערד, פון ריינעם גלאז א שפיגל ווערט, און ווי דער שפיגל זאל זיין ריין, די זעסט אין אים נאר זיך אליין.